Guys, hari ini gua mau ngeprank Indra. Gimana rasanya di prank? Handphonenya gue umpetin. Kelabakan lu nyari handphone. Oke, yuk kita tonton. Bentar, bentar, bentar. Handphonenya gue umpetin dulu. Nah, gua masukin pantat. Indra mana ya? Nggak tahu, belakang deh. Panggil aja. Indra, Indra. Ya, Di rokok. Ya. Super sebungkus. Oh ya. Lu apaan? Filter aja kah? Filter sebungkus. Filter. Gua filter sebungkus. Ya. Cepetan, jangan lama-lama. Iya. Tutup. Kenceng banget lu. Saya Kelabakan dia belum mulai dia. Parah banget lu ngeprank orang-orang. Panik nanti dia. Ya, udah biasa. Gimana rasanya di prank? Habis gua mulai di prank sama dia. Oh ya. Eh, aduh. Nggak ada rokok nggak enak banget ah. Bikin konten apa lagi ya? Nggak tahu, gue juga ngeliat-ngeliat di YouTube juga bingung, belum ada ini ide-ide yang lain. Mancing enak kali ini ya. Mancing ya. Boleh. Tung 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 tak tung tung tak tung tung tak tung tung. Main apa sih lu? Chat biasa. Cewek. Anak muda, anak muda. Orangnya dateng bro. Masuk. Kayak tamu, tok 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 tok. Oke, kunci ya. Ya. Mana rokoknya? Nih ada. Duduk apa? Bungkus yang lain mana? Nggak ada. Itu adanya filter doang. Nggak ada nih. Buat lu dah kembaliannya. Ya Biar udah. gua bisa masuk surga, baik sama lu. Kamu main baik. Biasanya jahat. Kurang ajar. Ah. Gua tadi habis ngomongin sama Panur belum. Hari-hari Sabtu kita bikin konten mancing. Iya. Gimana kalau mau? Ayo mau. Mana ya HP gue ya? Lu taruh mana? Sini ketinggalan. Tadi gua. Nggak tahu gua ya. Mana ya? Emang di sini kita nggak handphone? Nah nggak ada, udah dari belakang nggak ada, nggak bawa handphone kok. Ah. Tinggalan dari belakang, cari dulu Sini aja. dikit nih. Wah. Sedih cari kan. Oh nggak ada, tadi taruh situ. Kan tadi lu terakhir ke Ada. belakang. Coba lu cari ke belakang. Coba lu coba ke belakang dulu. Mana ya? Ah. Mampus lu, gua prank. Ada kagak? Nggak ada. Bentar, kemana lu? Taruh mana emang tadi? Iya sini nggak ada. Mana ya? Duduk situ, duduk tuh, situ duduknya tuh. Duduk. Terakhir lu taruh mana? Majuan Taruh dikit. sini. Hah? Terakhir lu taruh mana? Taruh sini. Situ. Ingat-ingat aja dulu. Di situ kan itu. Tuh situ tuh, tuh situ tuh. Coba cari. Emang terakhir lo ingat kemana? Perasaan lo tadi kesini juga nggak bawa apa, nggak bawa apa-apa. Rokok aja minta. Mana ya? Bawa di sini tadi ditinggal. Gak ada. Kalau ada juga gua kasih, masuk gua umpetin. Mana ya? Oh, oh ya, oh ya, oh ya, bongkar. Suara gua bagus ya? Bingung nih gua nih. Suara gua bagus ya? Sing Tung, tung, pak, tung, tung, pak. Nah, coba deh, Mana ya, telepon Kak? dulu lah. Hah? Macam kali. Cang, cang, cangkem lu. Cang, cang, cangkem lu. Sini duduk kan, gua mau tanya sama lu. Iya nih. Duduk sini dekat gua nih, dekat nih. Lu tadi dari mana? Wah. Sebelum ke rumah gua. Ya sini. Sebelum, Ditinggal. sebelum, sebelum, sebelum. Lu main ke rumah cewek lu dulu kali tadi, ketinggalan. Enggak, sumpah gua. Tahu. Bensinnya habis lu gade sama. Ah, bisa jadi itu. Otong. Kalau emang udah biasa banget gade-gade HP buat bensin. Enggak lah. Ah. Cari ini, kalau mau telepon dulu nih. Berapa nomor lo? Nomor yang Anda tuju sedang di pom bensin. Yang bener lo di pom bensin bukan digadein kali. Enggak. Enggak beneran. Maksudnya ditinggal sini enggak ada. Kalau di sini mah dari tadi gue ngeliat. Coba lu tanya, otak lu di mana? Gimana coba otak lu? Di langit kan lu bilang, bilang di center. Ya bisa jadi HP lu juga di langit tuh, ikut otak lu. Di langit. Aduh. Nomornya berapa nomornya? Nomornya berapa nomornya? Gue catat nih, gue teleponin. Coba. 4 4 08 08 95. 95 Lu ngapain ngeliatin gua lu? Siapa yang ngambil handphone lu? Ini Gua paling ini diumpetin di mana ya? di mana? Oh, ale. A O A O O A A. O A. Oh, iya. Bukan lu, Bang, emang, Bang. Berdosa, aku berdosa. Aku berdosa aku. Coba cari-cari dulu, ingetin. Coba minum dulu, minum dulu. Nih, ah. Mana ya? Minum dulu lu biar inget. Bakar-bakar rokok dulu. Ingetin dulu. Mah jangan asal lu berdua, lu belum dulu di sini mah. Bahaya lu. Ntar gua dimarahin nih sama ibu gua. Kehilang. Sama ibu lu. Iya. Emang masih punya emak? Masih. Minum aja dulu, jangan panik. Minum, nanti ingat-ingat di mana naruhnya. Dung tak dung dung tak dung dung tak dung dung tak. Rokok gua bakar lah. Dung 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 dung. Pusing gua nih. Itu rokok dipegang-pegang doang, nungguin petir. Palanya pusing. Lu mau tau gak obatnya apaan? Apa? Jedodin. Percaya dijiemin. Yang ngerokok dulu, relaxin dulu, ambil ingat-ingat di mana lu naruhnya, jangan panik dulu lu. Udah ingat belum? Coba ini, bang ngerokok. Belum. Bang ngerokok. Orang jangan kena. Ntar gua kena virus lagi. Cari dulu kalau kata gue mah. Bobot TV apa di mana gitu. Udah gue cari nggak ada ya. Mana ya? Kalau gue telepon nggak mau. Nggak ada sih ya. Nggak ada di gua. Setan bandel namanya setan. Gimana yuk? Saha ye? Oh, ambil HP nasi Indra. Saha ye? Ah? Di mananya? Pusing sendiri kan lo. Tadi lu ceritanya gimana, cerita lu handphone lu taruh mana? Dari situ. Situ. Lu kali yuk yang ngambil yuk. Kagak gua. Dari rumah gua bawa dompet doang nih. Satu nih dompet. Nggak ada lagi gua bawa. Jangan-jangan. Tadi lu makan siang pakai apaan? Kayak nasi. Nasi doang. Lauknya apaan? Lauknya apa? Gado-gado. Ah, pantes itu mah. Gado-gado kali. Wajar, kagak ada gado pelakunya. Ah. Gado-gado kali ini. Makanya Enggak, telepon tukang gado-gado dia nggak punya duit. Dia lupa bawa duit, jangan-jangan handphone lu taruh situ. Taruh situ kali, jadiin dulu. Lu bohong aja di sini Enggak. biar digantiin. Tadi gua ini yuk, apa namanya? Beli handphone baru. Oh, beli handphone baru. Set gila mana nih? Jangan lah, ntar sandang handphone dia lagi. Mau. Pergi kau dari hadapanku, jangan di sini. Pergi kau dari hadapanku, jangan di sini. Coba cari di belakang sono. Mana ya? Nggak ada tuh. Cing lu ah. Mandi. Nah, enggak. Ya, HP lu mereknya apaan? Samsung. Sumsang apa Samsung? Samsung. Sumsang apa Samsung? Samsung. Samsung. Waduh. Jadi Samsung. Kalau seandainya gue nemuin, lu mau ngurutin gua nggak? Ngurutin apa? Pundak gua lu pencet-pencetin. Ah, Si ini siapa namanya? Ya udah. Dari handphone. Handphonenya nih. Si Andri. Begini nih. Bagus gak? Ih, bagus tuh. Ini mah. Kayaknya HP gua. Apa lu, apa lu? Iya, HP gua. HP-nya si Andri, dia mau gadein. Iya, ini HP gua ini. Ntar dulu. Coba. Iya, ah. Iya. HP lu. Sama. Nih, dia mau jual 200, kira-kira bagus gak? Ah, ini HP gua, masa HP orang. HP lu apaan? Samsung. Ini mereknya Sumsang. Samsung. Ciri-cirinya apa? Samsung. Ciri-cirinya apa punya lo? Samsung juga banyak mereknya. Ini aja Samsung kok. Banyak sih kok ciri-cirinya. Orang juga punya. Hah, pijitin dah dulu. Wah, parah nih gua disiksa nih. Ini dong. Parah. Abang bilang nih Cang Web Cang Web yang paling yang ganteng. paling apa? Dulu ah, masa Ya Cang Web Cang Web yang paling ganteng. Yang paling- se-internasional. Yang paling ganteng se internasional. Coba. Oke. Iya nih. Oke guys, hari ini gua nggak tega ngeprank dia. Mau nangis. Ya. Gue nangis lo ya. Iya. Aduh, dia nggak tahu kalau lu nggak tahu kan kameranya gua taruh mana? Nggak ada yang tahu. Atas kulkas. Kulkas tuh, lihat tuh, belakang plastik. Tapi Dut, nanti Dut. Oke Ini bro. kamera nih guys, ini kamera nih guys. Sampai kapan ya? Oke, jangan lupa like and subscribe. Yang WFTV. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tahu nih bagus kan ya?